Tunin mi tamtah lungboi mama jengna thupi khat mangchan houlimna ana nei hitin. Ibola michonphan genthei athoh ji ham? Iti ahile michonse hon michonpha ho chunga vai ahom jinga, migilou ho khutna mipha hon genthei athoh thoh jing ham? Hiche thudoh hi mihemte thusima donbut ana kigo jing ahi, ahin tuni chan geiya chamkim keiya hiche question hi kidonbut theilou ahi. Hinla hiche donbutna lampi phabep aumin, hiche ho hin thil hetthemna eipeh thei ahi ti dola tunia hi houlimna ihin nei got ahi, ahin. Iti ahile michonphan genthei athoh thoh jing ham? Ahilouva ahile iga hetthei chen diuva chun, michon dihlou ho khutna, migilou ho khutna itile mipha hon genthei athoh thoh jing ham? Michon dihlou hon itile michonpha ho chu kichepna anei u ham? Genthei iti ahile michon dih ho, michonpha ho chun athoh thoh jing ham? Ti thua houlimna ihin nei diu ahin. Abanchan ana ngai ahile hiche thua hetthemna kibelapna nanei ding ahi ti jong katahsan e. Amasapen tah in mihemte chamlhatna le tahsa chongitlouna hin leiset chung pumpi hi alo dim hi ahi. Hiche chongitlouna le mihemte chamlhatna, mihem in anop nop abol theina lai in, ajo teng vang hitobang permit chu kipe talou ding hi ahi. Mihemte hi Pathen in ichan ham geiya hi freedom of choice ape hi ahi. Chijeh a hiche mihemten chamlhatna anei, anop nop abol theina le, chule chongitlouna nasatah leiset chungin alo dim hi. Hiche jeh a hi midih ho, mipha hon, midihlou ho, migilou ho khutna genthei ana thoh lo jiu ahitai. Het ding khat chu hi ahile leiset hi chamkimlouna leiset hi ahin. Hiche leiset na hi mihemten chamlhatna toh gitlouna chu ahin mankhom tengle, michonpha ho chunga jong chu atoh lou ding dol thil ahin to jiu ahitan. Amaho chunga lhung lou ding dol chu hung lhung kha ji ahitan ahi. Ahile idoh diu chu Pathen in amu lou ham? Amu e. Ahinla Pathen in michon dihlou ho jong chu phat ape ahi ahin. Alung ahei uva akisihna ding phatna chu ape ahi ahin. Phat khat tengle thu ahin tan thotho ding hi ahi. Tengle anina isei nom u chu ipi ham iti ahile, michonphan genthei athohna ajeh chu chonchan, tahsan, chutengle ama semphat chehna ding le lhitthengna dinga genthei thoh hi ahi. Gentheina le hahsatna ho hi lhuhkamna ding hilouvin, eima kisemthah chehna ding le, chutengle eiman ihansan bena ding ham, ichih bena ding ham a soh ji hi ahi. Genthei hahsatna ho chu michonphan jong atoh thei hi ahi. Amavang hiche ho chu aman aphalang tah a amanchah a, Bible a isim dungjui uva chu ipi ham iti ahile, Pathen ngailu ho le ama lungdei banga kikou ho dinga chun ima jouse aphatna ding un atohdoh pi ati chu. Michonpha chun dia chu, midih chun, mipha chun genthei thoh kom jong um thei chu. Amavang hiche ho chu ama hamsetna ding hilouvin, ama kilhittheina ding le tahsanna a apandet chehna ding le, tengle ahansan be chehna ding le, achihna akibelap chehna dinga chu hahsatna le gentheina toh kom jong um ahi ahin. Hiche ho chu ama dinga training period tobang ahi ahin. Pathen in michonpha chunga jong chu, michon dih chunga, chate chunga jong chu hahsatna ichan ham lhung dinga chu aphatsah kom jong aume ti thei hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile, minu mipa chingthei chun achate chun khonung tengle ahin thoh jouna dinga chu hahsat gentheina, chutengle khonung tengle alung aletna dinga chu toh hahsa jong chu aga tohsah kom ume. Tia chu genthei hahsa itoh kom ham, nat le sat itoh kom teng jongle Pathen in eidon lou ham tia gel lou ding. Eiman tahsanna lama ipilhinna ding lam joh chu kingaito a, chuteng chule ichih bena ding, ithil het bena ding, dammo veiset itona jeh a midang dammo veiset ho ikhoto bena dinga kachunga thilto kato ahi tia ikilah ngai ahi, ti hi seinom u ahi. Tengle athumna a thil khohtah khat chu ipi ham iti ahile, vannoi chondihlouna, sappao a cosmic injustice. chondihlouna, thudihlouva thu kitanna. Mi chondihlou hon vaihom a, mi chonpha ho chunga dan dihlou tah a thu kitanna hi, vannoi a hi, vannoi chondihlouna hi, kivaihomna sorkar, kivaihomna government a jong um a, khosunga jong um a, tengle houbung sunga jong um a, tahsa kiloikhomna a jong um a, haosa kivaipohna khosung ho a jong um ahin, amun amun a, ahilou ahile nam sunga jong hitobang chondihlouna vaihomna hin vai apoh hi ahi. Chujeh a chu mi chonpha ho chun genthei ahin thoh kha jiu hi ahin, ahat hat pa thu a che a, ahilou ahile anei nei pa thu a che a, political power nei ho thu a vai akihom phat um a, nei lam anei jeh a, haosat jeh a, ama thu thu a kivaihom phat um a. Hiche jeh a chu tama abol thei pa thu a kivaihomna. Hiche chu ahi jeh a chu mi genthei ho chu mi chonpha ho ana hi kha ji ahi. Thuchih khat in hitin asei in ahi. Thusim kiti hi ahat pa thu a kisun ahi ti chu. Vai kihom jong hi ven ahile leiset gam ahi jeh a chu, ahat pa pa thu a hiche jeh a, thudih chu ipi ham ti kihol talou ahi jeh a chu, hiche cosmic injustice, sappao a, vannoi pumpi chondihlouna in alo dim hi, hiche hin mi chondih ho chunga chu genthei hahsatna alhut khum hi ahi ti hi ihet diuvin seinom uvin ahi. Nang umna jing chu hilou chu. Mun chom chom a jong, country chom chom a jong, kho chom chom a jong, gam chom chom a jong hi, dan dihlouva kivaihomna hi, leiset gam hi alo dimset ahi tah jeh a chu, amun amun a hi dan dihlouva kivaihomna aum jeh a chu, mipha ho, midih ho chunga chu, dan dihlouva vai kihomna um a, mi chonpha ho le mi chondih ho chun genthei athoh lo jiu hi ahi ti hi athumna hin sei hi ahi. Tengle ali channa a khoh pentah achaina a kahin seinom chu hiche hi ahi. Pathen lekhabun mi chondih ho, mi chonpha ho genthei thohna chungchang a hi itobanga eihil uvam? Amasa pentah a Pathen lekhabu dungjuia hi ven ahile mi chondih hon, mi chonpha hon genthei thohna jeh u hi tahsan kipatepna ahi. Job jong chu mi chondih tah ahi vanga chu atahsanna kipatepna a Satan in alhem a, hitobanga chu atahsa chung jenga jong natna alhun khum hi ahin. Hiche jeh a chu leiset gam ahi jeh a chu hitobang jong chu lhung thei nalai hi ahin, ahilou chu thei nalai hi. Hiche chu Pathen itahsanna ilhasona ding hilouvin, itahsan bechehna ding hi ahin. Job hinkho a jong chu genthei athoh vanga chu mi chondih ahi. Pathen atahsan det tah a pan a ahile achaina a chu gal ahin jo thotho ahin, anei a double a tama ahin nei kit ahitai. Chujeh a chu tunia jong hin Pathen itahsan nau chu khatvei kom le kipatep khum um ding ahi. Bible isim a ahile, achen achain kahin sim thei pon ahile thu chu kahin sei ding ahi. Peter khatna, bung 1 chang 6 a kona chang 7 khu ana sim leu chun, phatechan ana phong uvin lang. Tengle bung 4 chang 12 a kona 13 khu ana sim leu chun, Pathen thun hitia asei ahi. Nakipatep nau chu mei tobanga, meikong banga kipatep nahi vang uvin, kipah tah in thanom tah in na um thei jing uve ati chu. Christian masa ho jong chu atahsan nau kipatep ahi chu. Hiche chu akilit theng nau. Ahinla hitobanga tahsan nau kipatepna genthei hahsa persecution ato vang uva chu, Pathen lekhabu tenga hi, Peter in lekha athotna hi, hitobang kipatepna genthei hahsatna nathoh vang uva chun, nanghon kipah tah a um jin nahiuve, thanom tah in na um thei uve ti hiche a Christian masa ho a kona ikijil u ngai ahi. Isei nom pen u chu Bible dungjuia, ipi jeh a michondih hon genthei ithoh ji ham? Akhatna isei chu ahile, tahsan kipatepna ahin, Pathen itahsan nau kilhit thengna khat hi ahin. Hiche a kona chu kipah tah a um ji ikithep chu diu ahi ti ahi. Tengle anina a Bible dungjuia donbutna chu ipi ham ti ahile, lhagao lang hinkho khantouna ding le pilhinna dinga hi genthei thohna jong hi ngai ji hi ahi. Genthei thohna hin thohhatna asodoh ahi ahi. Rom bung 5 chang 3 a kona chang 5 gei chan asim leu chun phattecha cha ahi kisun ahi ahi. Gentheina chun thohhatna ahin sodoh ahin, thohhatna chun pilhinna ahin so ahin, itahsan molso theina eipeh ahi ahi. Leiset gam ahina lai jeh a chu itahsan chu dih hinam, adet ham adet lou ham. Het ni khat chu genthei hahsatna hung um teng le lhepna jat chom chom hung teng le Pathen tahsan dihtah le dihtah lou ho chu hung kilang ji ahi. Genthei thohna chun thohhatna eisempeh, genthei thoh khalou hel ho chu la thoh jou lou hel. Chujeh a chu Pathen chate jong chun, michonpha ho jong chun, genthei ithoh khom um a chu, ahinla hiche ho chu ilhuhkamna ding hilouvin, thohhatna eipeh theina ding, thohdan themna eipeh theina dinga soh ahi ti chu ihet ngai ahi. Tengle abana chu ipi ham itile lhagao lang hinkho khantouna ding le pilhinna ding ahi tia iga het diu chu, Christa thoh gentheina ama mina ithohpiu hi ahi. Thutah idinpiuva ithoh gentheina jouseu chu ingol jiu ahipon ahi. Khatvei kom le insung mi jeng jong hin thudih idinpia ithohna ho hi eihetthempeh lou chu nangol mana chu nakiholdoh hi chu ati kom um a chu hi naisai lou chu. Thujou gabol ding inop lou jeh a, thujou gapanhu ding inop lou jeh a genthei ithohna chu Pathen mina ithoh hi chu. Christian te dihdih chun thudih idinpi a, Pathen thu idinpi a, Christa kipana thupha idinpi a, igenthei thohna chu ingol ji hi naisai lou chu. Christa dinga ama thu hettohsa ipan chu. Hiche jeh a chu mi tamtah atahsanna jal a thoh genthei thoh chu, mi tamtah martyr thoh chu, mi tamtah jail a kikhum a chu, dan dihlou tah a kiman a, ipi jeh a thoh ham tile, Christa mina athoh hi ahi. Athohnau chu athon hilou hel ding chu. Christa thoh gentheina chu ithohpi uva ahile, avaihomna a jong ivaihompi diu ahi ti chu. Christa thoh gentheina ithohpi uva ahi ti chu nahet theina diuvin Bible ana sim uvin lang, Philippi bung 3 chang 10na a kisun ahin. Tengle Second Corinth, Corinth thot nina, bung 1 chang 5na a kicheh tah a kisun ahi. Christa thoh gentheina chu Christa tahsan hon jong ithoh u ahin. Christa thoh gentheina chu ithoh uva ahile, aman vai ahom tengle avaihomna a jong eiho ipan ding ahi. Christa vaihomna chu eiho jong semangpi pua ipan ding, vai ihom khom ding. Christa mina genthei thoh ho chu athon hilou hel ding. Kasei nom pen chu ipi ham, lhagao pilhinna dinga, chutengle lhagao lang hinkho machal theina ding le Christa mina genthei ithoh u hi ahin, chujeh a chu itahsan jeh ham, ahilou ahile thilpha ibol jeh ham a, thudih isei jeh a ithoh genthei ho chu ilungnat lou diu. Pathen in ibola eidon lou ham iti lou hel diu ahi. Ajo tengle jat tamtah a Pakai mina thudih idinpi uva ithoh gentheinau chu ajat tamtah ikilo diu. Adihtah a kasei chu, nachaten jong leiset a thudih nadinpi a nagentheina chu aga ahin kilo diu chu. Thujou va min nasuh gentheina ham, thudih louva min nasuh gamna ham, nasuh gentheina ho chu Pathen in leiset a jong ahin lethuh phat um teitei ding chu. Nachate, natute phattheiboh hung chang ding chu. Hia chu Pathen a ikingai diu ahi ti jong iga sei u ahi. Tengle athumna a Bible dungjuiya michondih hon ibola genthei ithoh jiu ham ti donbutna chu hiche hi ahi. Chonsetna gam a, leiset chonsetna a ana lha, mihem chonsetna a ana lha, hiche ga chu tuchan geiya leiset mihemte chunga hi um ahi ahi. Genesis bung 3, ahi, chutengle Romans bung 8 chang 20 a kona 21 chan chu sim leu chun kicheh tah a namu diu hi ahi. Chonset jeh a chu, mi khat chonset jeh a, Adam chonset jeh a chu, leiset chunga mi jouse chunga hi chonsetna in vai alo ta chu. Chujeh a chu, hiche chonsetna leiset gam a hi michonpha ho jong chu, michondih ho jong chun genthei athoh tha jiu ta chu. Sapte, sap pao a English a kisei le consequence of fallen world, fallen sin. Chonsetna a lha leiset, hiche agadoh chu michondih ho chunga jong hung chukha ji ahitai ahi. Chujeh a chu hiche hi lungnatna, lunglhahna a ilah lou diu. Leiset hi tonsot a ichen diu ham hilou chu. Chonsetna gam hi chu, chonsetna a lha leiset hi chu. Ajo tengle van thah le leiset thah hung kisem ding chu. New heaven and new earth. Van thah le lei thah hung kisem ding. Hiche gam chu ilo teng ule, michondih lou um thei talou ding, michonse um thei talou ding. Hiche gam a chu michondih hon kipah tah a vaihom uva, lungmong tah a um diu ta. Gentheina period na jong chu Pathen tahsanna lhaso louva i pan uva ahile, ajo teng le i gentheinau ga chu vangam a mivaicha Lazar bang banga chu lungmong tah a i kicholdo diu. Ei sugenthei ho, Christa mana ei sugenthei ho chu akisih man louva ahile, mi haosapa bang banga chu meidil a genthei thoh diu. Chijeh a chu chonsetna gam ahi jeh a chu midih ho jong chun genthei thoh kom umin, hijongle i lunglhah lou diu ahi ti hi i ga seidoh hi ahi. Tengle abana achaina a ka ga seinom chu ipi ham iti ahile, Bible dungjuiya michondih hon ibola genthei athoh ji ham ti donbutna achaina pen chu hiche ahi. Pathen thaneina le thilbol theina i tahsan u ngai ahi. Ka seinom chu ahile ibola genthei i thoh ham ti ajeh hi asei ahahsa chu. Ken jong khatvei kom le, o, hiche te khu hi tile, khuti genthei jeng u ham. Ahilouva ahile, i ati a ahile, michonse ho khu khangtou tou jeng ham. Leiset gam hi i vet na ahile, mi loi khat a incheng tahtah ho jong hi apha ahilou piu chu. Nomsa tahtah, tahsa dol a i vet na ahile, apha ahilou, achondih ahilou chu, asum munau jong dihlou chu. Ahilouva ahile, akum kolvei nau jong dihlou chu. Achonchan jong dihlou pi chu. Ahivanga inchen lou chel a che vet le pah jeng ahi chu. Nasatna nasa jeng chu. Khatvei kom le thilpha bol ho le hinkho phatecha mang ho chun lunglhahna le va jong ahin man jeng tei chu. Bible a jong ama chu. I ati ahile Pakai, michonpha ho chun genthei athoh a, michon dihlou ho chu khangtou jing jeng a ham ati a Pakai lhachapu jong chun ana sei chu. Ahivanga aman asei chu, Pakai houbuh thenga ka ga lutna kona chun kahin hechen tai. Michon dihlou ho, migilou ho, amaho kichaina ding ka ga mu phat na chun ka hechen tai, ati a kipah tah a hung um thei kit na chu. Tuni a jong hi, ijeh inem iti ahile michon dihlou ho khantouna le, michon dihlou ho, migilou ho, miphalou ho khantouna le, phatthei leiset chunga achan nau chu na vet kom le na lunglhah kom um maithei hi chu. Thil dihlou bol dinga lhepna na toh kom jong um maithei chu. Ahinla tuna ka tilkhou nom chu ipi ham ati le, Pathen hi thil jouse chunga vaihom thanei pen ahi. Adih e. Migilou jong chu, miphalou jong chu, thil dihlou bol, mipha ho chunga kichim chim jing, michondih ho chunga khut lha lha jing, amaho neh ding nehpi a, amaho sugenthei a sugam a pang ho, than a pang ho jing jong chu ahing hing uve, adam dam uve, tha anei nei jing nalai uve, amavang Pathen in achaina thutanna akhut na akikoi hi ahi. Hiche Pathen in thu atan ding achaina namu phah louva ahile michonse ho, migilou ho umchan le natoh chu nathangset ding, anei agou ho adinmun u nathangset ding chu. Amavang phatechan Pathen lekhabu theng thuhil mitha neiyin vele chun amaho kichaina nahin mudoh ding hi ahi. Tengle michondih ho phattheiboh chamna nahin mu ding hi ahi. Pathen lampi chu mihem lampi hilou hi ahi. Khatvei kom le Pathen lampi ihethem thei pouvin ahi. Hiche jeh a chu Pathen lampi aume. Ken hejou hijongleng Pathen in lampi khat um nei nante, tia Pathen chu tahsanna a ikisan uva, Pathen chu tahsanna a ituhdet diu. Thil tamtah genthei ithoh nau nangin nathohna jong hechen jou hijongleng chun Pathen in kei ding ahenai. Pathen in kachate ding, katute ding ahenai tia chu nakingah ngai ahi. Pathen lampi chu mihem lampi ahipoi ti Isai themgao lekhabu bung 55, chang 8na kona chang 6na khu chu nasim leu chun namu diu ahin. Isai bung 55, chang 8na kona chang 9na a. Tengle Rom bung 11, chang 33 a kona chang 36. Bible chang ho hi avel a kahin sei ahi, nana sim theina diuva. Rom bung 11, chang 33 a kona 36na a khu phatecha kisun ahin. Pathen lampi chu mihem lampi ahipoi. Mihem in Pathen lampi chu itobang ham? Pathen lunggel chu itobang ham? Pathen jaido themna chu itobang ham? Pathen thilhettheina chu itobang ham? Ti hi kihe jou jai lou ding ahi. Ihet lou vanga chu tahsanna a Pathen chunga ikingai ngai. Hetthem lou tamtah, O Pakai, chuvang hi kachunga thil dihlou lhung hi ken kahethem thei tapoi. Kei nangma cha kahi jeh chun mi kalethuh nom poi, phu kala nom poi, thilse chu thilsen kalethuh nom poi. Nangin nahe, nang khut a kakoi e, tia ikingah kom um a chu. Kasopite ho, ka u kanaote ho, katu kachate ho, kei hinkhoa jong tobang thilsoh tamtah um ahi chu. Pathen natong ihi mana chu eichunga thilse soh lou hilou hel ahi chu. Khatvei kom le ginchat lou lou hel hon jong ichunga thilse agel a, thilse agon a, thilse abol a, thuphalou asei a, thudihlou a ichunga hi vaihom kom um a chu. Ken jong kahin topeh hi chu, amavang chulai a Bible a kasei banga, Pathen lampi chu mihem lampi ahipoi. Pathen lampi keiman kahesoh kei poi. Hesoh kei hih jongleng Pathen in kei dinga eigonpeh chu kipah tah a kakipom ding ahi, kati a. Khonung tengle o, hiche chu aphatna tamtah min eibol engsetna chu kei dinga thilpha hung sohdohna um a chu. Joseph asopi hon abol genthei a ajoh mangna muna Prime Minister ahung hi tobang banga chu, ihetthem lou vanga chu Pathen in o, igentheina muna chu eihin dopsang ji hita chu. Hallelujah. Chujeh a chu Pathen lampi hethem hih jongle chun nakipom ding. Migilou hon nasuh gentheina chu nang dinga thilpha hung sohdoh thei hi chu. Hijeh a chu tahsanna dettah neiya napan ding ahi. Tengle achaina pena kasei nom chu ipi ham, Pathen phatna natahsan jom jing ding hi ahi. Mihem migilou ijat um jongle hiche ho jeh chun kisulungkham hih tan. Migilou ho jeh nang le nang kisulunggim hih in. Pathen tahsan in lang thilpha bol in ati chu Psalm number 37 lam kona sim leu chun. Tengle Psalm number 23na a Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Keima lhasam ponge ti chu Pakai chu eichingpa ahi a, ahile ama chu kichinsah ding chu. Thuphalou, laphalou, gentheina muna jong ama chu eichingpa ahi ti. Tengle hiche Psalm number 23 a chu keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging poi. Asunpa hin ahechen alom lom e o. Gentheina mun thina theilah phaicham jotpa jongleng thilse kaging poi. Ajeh chu Pakai in eilhonpi jing nai. Pathen, na Pathen chun nagentheina muna jong nalhaso lou chu navetlhi jing jing chu. Muthim lah a jong navetlhi jing jing chu, nachang lha lou hel hi chu. Na umpi jing jing, Pathen umpina chun nakilhonpi jing jing hi ahi. Rom bung 8 chang 28 na kona 30 khu sim leu chun, Pathen in ama ngailu ho dinga chun thil jouse aphatna dingun atohdoh pi ji e, ati chu. Hallelujah. Hijeh a chu kasopi kou kanaote ho, katu kachate ho, Pathen phatna ahin lungmong in lang, Pathen in nang dinga promise kitepna tamtah asem hi ahi. Pathen a dinga nakipah poupou va, mipha nahina le midih nahina chu nasutjom poupou va, thilse tamtah nachunga min bol jongle, nangin thilpha nagel a, thilpha nagon a, thilpha natoh a, thupha nasei a ahile, Pathen in nachunga phattheibohna ahin lhunsah ding ahin, nachunga thilsoh jouse chu Pathen in nang dinga aphalam tah a nahin heidoh peh ding ahi, ti hi achaina pen a kahin sei ahi. Tuna akhumkhana a kasei nom chu, ibola michonphan jong genthei athoh ji ham? Iatia ahile migilou hon mipha ho asuh genthei jing jing ham? Ajeh dihtah chen achaiyin mihem in kihe jou ponte. Leiset hi chonsetna gam, gitlouna gam, dihlou tah a vai kihomna gam, kholjinna gam ahi jeh a chu, gitlouna chonsetna in alo dim ahitah jeh a chu miphan jong genthei athoh ji hi ahi. Hinla miphan, michondih in genthei thoh jing jongle, achaina a thutan nasem ding chu Pakai Pathen hi ahin. Chujeh a chu michonphan, midih in genthei ithoh khom jongle, itahsan nau, ikinepnau chu ilhaso lou diu. Job banga chu Pathen tahsan det taitu cha diu, lhagao lam hinkho khantouna le pilhinna a igentheinau chu imancha uva, chonsetna gam a ilen jeh uva, michonse ho jeh a, midihlou ho jeh a, michonphan jong genthei nasatah ithoh jeh uva chu ilunglhah lou diu, Christa itahsan nau chu dettah ituhcha uva, Pathen thahatna thilbol theina chunga chu ikingah uva, Pathen phatna chu ikineppi uva, Pathen phatna chu itahsan uva, dettah a hiche leiset gam, michonpha jengin jong genthei athohna gam a hi Pakai tahsan dettah inei uva, ama a dinga kitahtah ipan jom jing diu ahi ti hi akhomkhana pena kahin sei ahin, kahin lhamon nau ahi. Tunia ihoulim u, ibola michonphan genthei athoh ji ham ti thu a houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.